Va bene così perché noi cominciamo a scrivere subito Facciamo le cose Facciamo le presentazioni Il bello della diretta Il bello della diretta Io sono Ciccio Sao Io invece sono Mogrin Ok Facciamo gameplay essenzialmente Quindi Abbiate pietati noi Facciamo gameplay e li facciamo male Soprattutto Oh mio Stiamo giocando alla guerra del nord Perché? Perché è l'unico gioco Da due che c'ho Esatto Esattamente Ed è pure figo È figo perché va bene così Quindi io direi Ciccio Sao c'è Io prendo No Aspetta Tu hai preso la Signorina col bastone L'arcera No sì La maga Vabbè Quindi Via Tu hai preso il quadrato Io dico Sì Siamo pronti Però penso che questa Me la facciamo Saltare perché c'è il filmato Della madonna Eccoci Allora siamo tornati Aspetta che io sono bellissimo Guardalo Guardalo Ma io sono ancora più bello Al buio Ovviamente Allora Io vado Aspetta vado vicino al fuoco Vado vicino al fuoco Allora noi siamo a Brea Per chi è profano del signore Dianelli È semplice cittadina Fuori piove E noi abbiamo appena incontrato questo tizio Perché rotolo? Perché fa più veloce Rotolo Eccolo Aragorn Così a caso Abbiamo incontrato Aragorn perché sì Perché è così che vanno le cose qua Quindi tu entri e Aragorn è ovunque Entri e incontri Aragorn E allora noi abbiamo detto ciao E lui ha detto ciao Andate affanculo a Fornost e noi andiamo a Fornost Andiamo a Fornost Vai Guarda come sono belli che combattono tutti e tre Lo sai che è una situazione del genere ci apro nel culo Cioè proprio ma Soprattutto nelle nostre condizioni attuali Perché non c'è un grado E' veramente proprio no Ecco Però è bella però Ma la grafica non è malissimo devo dire Anche se le luci sono un po' strassi Sì Cioè manca qualche ombra C'è qualche cosa Qualche pizza Perché sfancula però Va bene Ok andiamo Quante scritte però È vero Cioè già è diviso a metà lo schermo Eh no però Se tu devi fare No Aspetta un attimo Ah no le vale infatti Dov'è? Dov'è? No impostazioni di gioco Impostazioni di gioco Perché poi non si vede Sottotitoli Mai Ma come Sì ovviamente Sì perché sennò Sì però quanto ci metti Dai Dai Un altro taglio Ma sai Ok Come si comparte Allora Premi Vai Quadrato Ok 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 Triangolo Via andiamo Ok Aspettami Andiamo Io perché Ma si possono Ma si possono Ma si possono Ma si possono fare i cosi Tipo Loccare i nemici Non lo so Ma che fatto? L'ho tagliato L'ho tagliato la testa Col triangolo Perché io no Eccolo Vabbia Servatemi Praticamente quando c'hai Tipo il triangolino giallo Sulla testa Premi quello Per far colpo pesante Che sarebbe Il tuo triangolo Quanto sei dotto Sono molto dotto Infatti sono un nano Che c'entra? Perché tutto erano Uno dei sette nani Va bene Ok E non usare l'arco E viene a combattere No io sono un fifone Perché faccio gli headshot E non muore Non è ucciso Pippa Come non l'ho ucciso Ma perché non era quello Ma c'è la gara Che uccidi Tipo legola Se gli fa più Tanto vinco io Perché con Dark soul Era una sua squadra Mi è rimasto in testa Dark soul Come faccio a correre Le sette Ho preso le monetine Che ci fanno Che ci fanno C'è compramo L'equipaggiamento Equipaggiamento Ah ma io compri Io pure posso Sulla balestra Tipo sempre secolo Eccolo sempre Sempre Guardalo I veri uomini Come compattono Ma fino adesso Vero toccato Non frega niente Dove arrivo Sto venendo a dare supporto Amico mio Della vinta Ma è già finito tutto Eh ma io sono Really fastly Occhio dietro L'ho visto L'atterino L'atterino Quei copri Questo da per terra Ho facciato tutto Senti ma telecamera Che cazzo fai E continua a rotolare Sì ma c'è sta telecamera Che fa cagare Che è successo Ho livellato Io pure Ho livellato Io no Io no Sei una tipa Premi Che vuoi Va beh Ah io Mi stanno a pestavere Non ho fatto Tu vai Io tanto non faccio No il cazzo Ma che fai Ma perché c'ho punti abilità zero Perché non sei salito di livello Non sei un pro come me Come fai Rianimi la tizia Che sennò ci muore qui male Ma tu sta Ma perché sta a morire Mi sta chiedendo pietà Ma dov'è Uccidimi no Ecco E ha fatto il bug C'è il bug C'è il bug C'è il bug Che qua non Colpo di grazia Allora Ma abbiamo finito Già Se è No allora Praticamente spieghiamo Che il gioco è così Il gioco è così Sempre È sempre così Non è che c'è Stealth Rob Tu vai Uccidi Uccidi Prendi E ricominci Sono salito di livello Stronzo Pure Pure Ok Ok Allora Io non mi fermerei Vai a cercare tutti i segreti della vita Perché tanto No infatti Ma che mi consigliate fa però Io non so a moro qua Ma tu via il caso Che te frega Vai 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 È preso a caso Benissimo No mi sa che non l'ho preso però Sì sì l'hai preso L'hai preso No vedi che non l'ho preso Ma l'hai preso Non l'avevo È buona l'hai preso Sì Adesso l'ho preso È uguale Senti tu mi stai sul cazzo Però Dove sono? Mi sono perso È infatti Sono entrato dove dovevo entrare Dove sei? Aspetti No ma io penso che È caduto È caduto Eccolo Aiuto Ciao Aiuto Ciao nano Sta succedendo Tu non uscirai mai più di qui Sai che sei troppo basso Sessione cura di Ah qui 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 Ma mi sa che basta che sia CX Eh e quindi? Nuovo segreto Eh che bel segreto Saccheggia Saccheggia Dardi Ho preso Hai preso i dardi Ho preso i zordi Hai preso i zordi E i dardi Ah ma quindi c'è il loot è per tutti Cioè io ce l'ho le frecce E tu c'è i dardi Esatto Se io troppo Se io troppo una cosa È per tutti È fico però Allora lì c'è tipo la nebbia The dark soul Esatto Lì sentiamo e cominciamo Cioè sentiamo e cominciamo C'è il boss Quindi Io muoio qua Lo so già Eh vabbè Io lo so già Dove sono i cani qua Ma qui si so schifo Si sa Raduna la tua squadra Raduna Eh ma non è che puoi decidere Quello che Se io voglio girare mezz'ora Qui giro Cioè non è che tu stai Se tu mi devi rompere i coglioni Però vai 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 Voglio vedere il film Vai vai Eccoli La carica dei 1230 Che so sei Va bene uguale Ma ci stanno tipo dei barili Io vado Io vado Eccolo Senti ma è pure in culato L'ho dall'occasione Eh Mamma mia Mamma mia Mamma mia Però Ahia Mi tirano le frecce Eh perché Che sei l'evento Perché sono ombra Oh grazie Signora Deve sapere Non so io Chi sei tu Avevo questi So schifo Cioè io pensavo Tipo Una cosa Un po' meglio Aveva questi So goblin Ma che vuoi Ma cosa si sa Fai Che goblin I goblin I goblin Spaccano Sai che c'era Quel gruppo musicale Che si chiamava I goblin Sì è vero Quelle che hanno fatto Tipo Che era la colonna sonora A profondo rosso Eh Esatto E spacca C'è fuoco Ma guarda Siamo pure dotti Su youtube Spariamo le calzate Io non lo sapevo Io ho detto così Poi tu hai confermato Eh certo Perché qui L'esperto musicale Sono amica a te Oh Io faccio La vibrazione Del joystick Dillo che ti piace Mamma Come Il bordello Il bordello C'è casino C'è casinissimo Un patto pesante Dove sono Basta Basta Io voglio uscire I lucai però Sei sicuro No A posto Aia No non mi chiamo No un po' su Se muoio io adesso No lui non morì Eh non morì Cioè io ho capito Ma mi tirano le frecce E io sto per morire Oh mio dio Il doppiaggio italiano Questo gioco Fa schifo Ma perché tu sei giocato In inglese No però l'italiano fa schifo Ah beh I doppiatori italiani Fanno schifo sempre Anche se ci abbiamo Una tradizione Dei doppiatori Millenari Dai buoni Ce ne so Due buoni Maurizio Merluzzo Mi racchiavano affatti Io non lo sapevo Che faceva il doppio Maurizio Merluzzo E lui E lui Va a finire No vabbè Del raccordo Eh ma lui Non c'è più Dai non puoi ricordare Che è morto Però Ragionata squadra Eh ci siamo Ci siamo Se voi Ecco dobbiamo salvare Come si chiama Wine Dico Qua che? Wine L'Aquila Aquila Uccello Cielo Pelluto Pre pace Guarda Guarda Come va tutto Guarda Guarda Ma fai Il grosso Solo perché C'è le catena addosso È scatenato Ficcola pure Rivo Eh Beccaci Guarda C'è indicato Come si fa Che cazzo Guarda Poppo Poppo L'ho sentito In qualche minuto Che lo chiamavano Poppo E indovina di chi era Scusa Io Non lo facciamo più E chi sarà mai stato E crepa Vabbè tu Faglio Libero Poppo Bravo Ah questa è cosa L'amica Vai Vola Vola Colomba bianca Vola Punto di intereste Di intereste Oreste intereste Il punto di oreste E io mi fiondo Dove stai? Mi fiondo Sono gli schifi Guardali Schifiii Ehi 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 Ulti che Alti marziali Incredibili Vuffa Vaffalova Che? Eh che avevo fatto L'hanno sbloccato E basta Però Quanti soldi Non so Sentiremo vedere Un picco Aiuto Aiuto Luca Ci ha pensato La nostra Amica Brava Amica Amica Ancora Ancora Vero Quanto Via Quante Sono Una Figa Oh No Che Successo Comunque T'avevo Superato Non poco L'animazione Fuggite Sciocchi Ecco Un pochino Un pochino Ma io non ero lì Ero di là C'è davvero Noi eravamo dentro Un edificio Vi ringrazio amici Eh sì Ma sai che c'è No non lo puoi Perché devi rispondere qua Via Ok Libera il cortile delle mie Ma l'abbiamo fatto Adesso Finita Quindi io Mi frego il baule No Pezzo di corro Pezzo di me Corro Non puoi fare nulla ormai Eh ma mi sono incastrato Eccomi Preso Preso tutto Ti ammezzo Non c'è più niente da prendere Chi ho preso cose che non userò mai Poi ho preso degli stivali 4012 Eh perché di questo La smetti di picchiarmi Domanda che non c'è De qua Come lo bevi proprio in Giusto Vabbè io ero un po' le cassa C'ho l'anca sbilenca La posso le basta di vibrazione Te prego No perché fa parte del gioco Ma lo senti il casino che sta facendo Sì Ma non c'è parte Ma le giuste Che ti ha scassato Ma le pare Che non me le compri Deve trovo Allora Eh Puzioni no Pietrenfica Della forza Serve il potenziale armi Questa vero Ma come buco essere Non lo so Ma tu lo stai di apposta Per non far me Ma faccia apposta Alla passo del merda Tutto perché No dove vai Io devo comprare Cora Eh certo Basta Sono troppo bello Sei troppo facile Sono troppo facile Con questi capelli Shadusha Spada E me la metto Questa E me la metto E ciao Andrea No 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 Lasciamo dopo Non ti si incula Di pezzo Fammi andare No Non ti faccio andare Perderò tempo Siamo stronzo Tiè Sì eh Sì Via Via Ok siamo ai bastioni Adesso Io mi sono comprato No Una spada Mi sono comprato Chi è Eccolo Questi qui Sì però Si rompono il cazzo Si sono forti Sono gatti Sono gatti Do stanno Eccoli Ahia Arrivo Vai Attacco Coppio Vabbè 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 Guarda Come cazzo Gremus Fa parte Del gioco Te l'ho detto Colpo di grazia Culto dell'occhio Senza palpebre Sinceramente Non me ne ho accorto Dobbiamo cominciare A stavare in giro così Ah io porco Baron Casano Senti Mi hai rotto un po' Ria A mio questo Mi sta flagellando I coglioni Spingi la macchina Da guerra Spingi la carruzella Ci diamo Stavate di guarire Ci sto camminando Certo che la telecamera Fa poco cagare Mamma mia Fai niente Bum Roland A te se sta a rompere l'arma Non è giusto però Non lo voglio E' l'arma Tra la lì Andiamo Dai Via Do sta l'altra Ah non si finisce No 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 Ah qui potremmo usare coso Popo Vai usa Popo Lo uso io Lo faccio Vai Eccolo Popo Si ma dovevi ammazzati con l'arcerico Popo Aspetta Ma sarebbe carino Tu venissi a darmi una mano Sto tirando Sto tirando Sono qui Ti tengo la manina Come spara Che è Te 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 Grazzata per me C'hai visto come il sistema di appuntamento qua Quale Che basta che il rosso li prendi a prescindere Non lo so No non è precisa Tutti sono bravi come te va bene Senti Muovi il culo per favore Sto raccoglendo Raccoglendo roba Raccogli Raccoglio Aspetta E' finito Ah beh Allora Direi che abbiamo finito la prima missione Fino qua Primo video Direi si Anche perchè secondo me è venuto pure abbastanza lungo Allora siccome ci vogliamo male noi non ci guardiamo quando diamo i saluti No esatto non ci vogliamo guardare Addirittura Allora dovevamo aggiungere un paio di cosette Rimando al canale nascente Siamo Siamo noi Ciccio Sao e Mogrin De Crazy Mode E questo è il nostro primo video Speriamo Che ne so Faccia successo Speriamo No vabbè oddio Faccia successo Più che altro Speriamo che Che faccia ridere Sì esatto Che riesca a strapparvi Un piccolo sorriso Con tutte le stronzate Che diciamo noi ogni volta che Che io Confesso Non è che mi impegni più di tanto Dille Effettivamente ci viene abbastanza naturale Vabbè ma questo è quello che facciamo quando ci vediamo Insomma ci viene abbastanza naturale Ci diverte farlo E quindi poi soprattutto Condividere queste cose con altre persone È sempre un piacere Quindi niente Magari un piccolo like Un'iscrizione al canale Un commentino Una condivisione Siamo noi Infatti ci sape cosa fare per migliorare Esatto Tutto qua Esatto E quindi niente Un saluto da Mogrin E ci ci siamo Da Crazy Mood È tutto Ciao Le armi Le armi I martelli Ma sono tutte a una mano No Questa è la spot La smetti È un'iscrizione al canale